Presyo kan mga sira sa pampublikong merkado sa syudad ni Naga naglangkaw. Mantang presyo man kan manok, may umento man. Uyan report ni Veblen Reynes. Suki ang 62 anyos na si Isabelita kan mga paratindang sira sa Naga City People's Mall. Kaya ngunya na naglangkawan presyo kan mga panindang sira digdi, mate nga subutan epekto urok pang pirmi siyang may nakahandang budget. Ayo ta, si dating budget mo, dahil na nagtatama duman sa presyong kababakalon mo. Kaya po na mag-adjust. Segun sa mga paratinda, igwang nagkapirang rason kung taano nag-umento ang presyo kan mga sira. Sa ngunyan kaya, limitado subuot magdakupan mga parasira huli sa mas pinahigot na pagbantay kan otoridad sa dagat. Asin apwera pa sa bulanon kan mga nakaaging semana, nakakaulang man ang pabago-bagong kamugtakan kan panahon. Epekto kang malang gasolina, sa kapag sa pag may duros, may low pressure na mahal, asira na mahal na barato. Ang sibubog na dating 140 pesos to 160 pesos, ngunyan nasa 200 to 240 pesos na kada kilo. Ang bangus, 140 to 150 pesos dati, ngunyan 160 to 180 pesos na. Ang matambaka, dating 160 pesos, nag-umento nin 40 pesos kada kilo. Ang medium size na gumahan, haling 200 pesos, naginang 240 pesos, mantang ang dakulang gumahan, 260 to 280 pesos na. Ang talakitok, nasa 280 to 380 pesos, mantangan maya-maya, nasa 420 to 450 pesos. Mientras tanto, nagmahal man ang presyo kan karning manok, hulita limitado sa naan supply kaini na sigun sa mga paratinda, epekto kan huma kan avian flu. Huli kaini, dikit man subutan sa indang parabakal. Ang satuyang manok from Camarines Sur lang, pagaling ligas pwede di sa tuyang maglaw, kaya dikit bagang poultry tagi sa Camarines Sur. Ang sarong kilo nin karning manok, haling 175 pesos, nagmahal na sa 185 pesos. Matanga natural na manok, mantenidong nasa 300 pesos. Mientras tanto, mayo man hiro sa presyo nin karning urig, alagad nagpapadagos na agrangay paman giraray, ang nagmahal na presyo nin live weight kan mga ini. Ang presyo nin karning baka, mantenido man subuot na halangkaw. Pinaka number one na dati pang issue is si mga biyahero gabos tang mga supply igdi. Talagang naha-harvest tapos nadadara siya sa Batangas. Kaibanan si Jovel Obiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.